Jongani ke, bantwana bam, sodlaleni ii-games, iva. Jonga, amakhasi wethu sawatshofula, ane? Sibeke phantsi, omnye athathe ikhadi, ane? Abonise omnye, sidibanise ngo-2, ane? Asixelele umpendulo omnye, njalo njalo, ane? Yima ke, yima. Funeke siqale sithini kuqala? Siwatshofule. Ugqiba kwethu sawuphinda sithabathe ngo-2 kakulo amakhadi manye. Siyavana, ne? Yes. Okay, masiyeni ke, masithathe. Ngubani uzawuqala kuqala? Tshofula kuqala, masitshofule kuqala. Sawudlala sobabini, niyawudlala nobabini, ndidlala nobabini. Sibeke, beka ke, mbonise ke iminathi, iva, mbonise. Beka phantsi sibone sonke. Sidibanisa, chaza ke. 9. Very good. 7. Very good. Faka ngaphantsi, ndifake ngaphantsi ikhasi. Mayibe ngomnye, ubani bethathile kuqala? Igame yayo, igame yalo ungakhange athathe. Dibanisa no-2. 4. Dibanisa u-2 pha. 3, dibanisa 2. Kade? 5. 5, good. 9, dibanisa 2. 11. 11. Okay, asifake ke ngaphantsi. Tshofula ke, tshofula kakhona. Sawuphinda senzelani igame ke ngoku, siyathabatha ngoku ngabani? Ngo-2, ane? Okay, khawuleza ke, masitshofule. Sithabatha ngabani ngoku? Ngo-2. Okay, beka ke, senzelani igame. Thathani kaloku nani ngexesha elinye. Iyathetha. 2. Very good. 5. Very good. Faka ngaphantsi beji 10 kaliku. Beke kuliku. Thabatha ngo-2. 7. Very good. Liku. Thabatha ngo-2. 4. 4. Well, hey, very good. Bayakwazi ubala msinyana abantwana. Enkosi kakhulu ke. Sawuya kwenye igroup ke ngoku.